Good morning. Uh, Hapa ndi nenes kuti kulibe bwerera mbuyo, kulibe kuopa, kulibe kufoka. Ine ngakhale kutakanene kutakapa muntu mafaka monse sumafa kawiri ndi palibe kuopa apa. Chilima sana fe kawiri anafa kamosi. Ashanire sana durido kawiri anafa kamosi. Ngati wakukuta akudya aya kunenepa chifukwa cha magazi anzao apitireni asiyeni azipitiriza kumwa magazi anzao ngati tii. Koma kupita kwa ine kukaenda sindibwerera mbuyo ayi ndiponso sindiopa. One, cholinga changa ndichakuti m'Malawi muno mukhale multi-party democracy. Chachiwiri chati constitution yathu izikhala constitution ya aliyense azigwirisa ntchito. 3, constitution yathu ikhale ya kuteteza ufulu wa democracy ndi a rule of law m'Malawi muno. Basi sikuti ineyo ndikuti ndikalanda boma la munthu wina kaichane ayi. Pamene Capitol Hill imapita ku Central Region, Prime Manager nalwani iye mu intelligence ya Malawi Army and the Malawi Police was ujet Malawi Young Pioneer Wasat Police or Army ayi. Ndeno pa Capitol Hill pacha panali zambiri papiri pacha. Nthawi imene anthu amayenda kuchita choncho kamuza kupita pamene pacha kuchosa mauzu choncho paka ukafika pamene panala afisi ambiri. Very, very dangerous place. That with CCDC ikubwera kuchoka South Africa zose zijatukuziwa mena namangira makono onse Capitol Hill ichandukuziwa. Chodabwisa kwambiri olu china chimene chakuti sindifuna kuulula pano ndi zimene zinayikidwa pa Capitol Hill kuti pakhale Capitol. Ndeno awa ndaonesesa kwambiri ndiponso ndiwachitumbuka tu munthu amene andi kale munali a doctrine yakuti sende tumbuka tukile tumbuka, and many people were killed in that way in the name of Dr. Banda. Ine ndikupita kumsewu cholinga chakuti Malawi Electoral Commission ikhale free and fair elections. That is all. So ngati free and fair election ndi chimo aya abwere ndithu akathyole khositanga ndamuonesesa kwambiri. Andiso ndayang'anaso kwambiri video ya ndani ya Namiwa andi taitumiza ku video clinic andi tauzidwa zambiri andi pamene polisi amayang'ana yena manena pompaje pasi kuti izi nzola kuikatu isakulaku pompaje. Even those army people we are saying, this is too much. Koma pauti talandira maorder kuti sapange chilichonse, let us respect the orders. Koma they knew and they know kuti that was not right. In a democracy like that, kuti paukara anarchy, and we are promoting anarchy. There's a book written by Kempo, Surviving Anarchy. We'll go through this and mavoti chaka chino azakhala mavoti amene mulungu azalawererapo and anthu ambiri mzadabwa kuti even if they know kuti they've got that figure angelo azavota for the opposition. Ndipemphe Professor Arthur Peter Mutharika kuti asazabwezere chipongwe munthu aliyense ayi. Ife tizapitirize kulamulira ziko mokonda aliyense because the Central Region is part of Malawi and anthu aku Central Region akuziwa kuti akulamulira Malawi sikuti akulamulira dziko la Central Region ayi. Ndabala athu ndithu mafumu achichewanja ndabala athu ndithu ndife amozi palibe kusiyana ayi. Ndeno uyu msiyeni tamuyang'anisisa kwambiri makamaka redi imene wavala m'mendomo
ndiledi imene ineyo ndikuikonda kwambiri, and that is taichita analyze, there's analysis of it, ndeno taiona bwino koma ifeyo cholinga chathu chakuti makamaka ine multi-party democracy imene tinamenyera ipitirire, and ufulu wonena za kukhosi umene mkhosi malamulo a dziko lino upitirire, and ndipemphe kuti mukhale bata ndi mtendere. Nkhondo imapha anthu olakwika, okalamba, azigogo awa, ana, azimayi amaphedwa pa zinthu zimene sizikuakhuzayi, andi konse kumene ulamuliro umafika pakuti azipha anthu, azidula anthu mikono, muziwe kuti ulamuliro umenewo Mulungu waukana, chifukwa pamene pali chikondi pali Yehova, pamene pali Yehova pali chikondi. Ndalandira matelefoni ambiri, ndalandira telefoni usiku wonse, ndalandira matelefoni ambiri, koma msakhumudwe anthu chonde wasapanga nkhondo, mukhale bata ndi mtendere. Malawi muno tufuna bata ndi mtendere, pakhale chikondi chenicheni, pasakhale nkhondo ayi. Nkhondo si mangamuzi, ndibwereze mawu amenewo, nkhondo si mangamuzi. Anthu wakuvala zonsezo tikuziwa tikuziwa zonse zimene zawalidwa apa ndizogulidwa zambiri isi. They've ordered containers and containers of tear gas, containers and containers of such things, and they've distributed atumiza manthu ngati amene wawa anthu ngati amene wawa kwambiri. Ndiye kuti amtuma zulo kunali crisis meeting imene ananena kuti ampasa ndalama kuti akanene isi. Anthu ake ndi aja anyamata aja ndimanena 10 aja, anyamata amene aja tikuwaziwa, anyamata amene aja ndi amene anapanga zambiri zopsa kwambiri, ndeno muwakhululukire chifukwa ali ndi ma girlfriend ambiri anyamata amene wawo, akumanga manyumba mulilongwe muja kwambiri, awoda anthu aku Uganda kuti azachite ntchito yopha Malawi muno. MIP ilipo inayamba a year ago, if not 2 years ago, secretly they were trained kumtakataka. Ndi anthu amene akwachita training nanda ku Israel ajatosima Yuda anthu aku Israel ajayi aja, those are criminals, most of them from Europe, ku Poland uko chani kuti akapange maziko ngati amene aja. Koma tiwakhululukire chifukwa those people, they don't just come in a country. We invite them to do whatever that we see that they are doing. Kwa bwera ena kuti akurasha ndine isangapange chipongwe chifukwa pali zina zake zimene ndakhala ndikuthandiza. Kale kurashako sikuti ndingonena, amfuse Abel Kayembe, one of them, akuwuzani kuti ndizoona akaluwa kuthandiza kwambiri. Ndeno yayi ifeyo zambiri sindifuna kuulula pano, koma tukayenda kuti Malawi muno mukhale genuine democracy, mukhale rule of law, mukhale anthu kupirirana chikondi, palibe kuti uyu ndi wa Central Region, palibe kuti uyu ndi wa kumwera, palibe kuti ndi wa ku Eastern Region, palibe kuti uyu ndi wa kumpoto, tonse ndife Malawi. Mukati muonesese kwambiri chifukwa kuti tonse iyi ndi Malawi. That's why kuti it's a sovereign state, it's a country called Malawi. It cannot be a country called Malawi, it's only Central Region. That cannot happen. And it cannot be Malawi if it's only Northern Region. That cannot happen. So with Eastern Region and the Southern Region, we are both Malawians and we are one people. Ndineneso mchina ndichakuti chonde Malawi apa ndichite chonde Malawi Electoral Commission ipange chisankho cha free and fair. Smartmatic machine achitidwe audit tuone manambara
kuti kodi 700 apa ndikubwereza pambiri sakuziva kuti chifukwa chani ndikubwereza kuti nambara 700 something ndiyo yoendera, ndiyo londola, osati ndi nambara yangoikamo mu machine mojayi. China apolisi khalidwe limene mnaonesa nthawi ija panamiwa pacha ndi khalidwe limene lawasonyeza kuti panali order yakuti izi zipangike. Chwa palibe marayi muno history ya polisi kuti munthu akumenyedwa pa polisi aukhapidwa pa polisi aufuna aphedwe pa polisi kuona sizinachitikepo marayi muno, andiso sizinachitike kuti ame alipompo anthu auphedwa anthu aumenyedwa ayi, koma zachitika chifukwa cha ndale. Zonse zija zinapangiza ndale, komanso opposition osachita ma demonstration, osachita fund demonstration imene mkuziwa kuti this is a demonstration that will be violent. Ayi. Demonstration izipangika, fund demonstration that is peaceful, fund demonstration that is for multi-party democracy, restoration of multi-party democracy, and that the rule of law should be the order of the day. You may find that demonstration. Osachita fund ma demonstration amene akaswa zinthu za anthu ayi. Osachita fund ma demonstrations amene aufuna bwerese chiwembo ayi. Koma fund demonstrations that are peaceful, that are there to restore democracy. Na ionesesa gate iyi kwambiri, background ya gate imene taziwa kumene ili ku gate imene andi anthu ambiri atitumizira ma picture kumene ili ku location yake, ndi nyumba imene mkulu yakuonesa kumene koko. Koma izi zaya izi osadandaula nazo izi zochepa. Ife tikufuna marayi muno muzakhale free and fair elections. Basi palibe chimene ife tikufuna marayi muno kuti wowinayo tizachite congratulate bwinobwino kuti wawina iweyo bwinobwino yendesa boma la Malawi. Amene ataluze tizanena kuti this is not the end of elections. Next time you will win, next time do it better, next time get organized kuti nanuso mukhoza kuzalamulira boma. Ndi zimene zikhale choncho. Koma anthu amene ena kugula mavoti tovotera tuja, Malawi Electoral Commission yang'anisisani ndithu kuti zisachitike zimene zozo. Koma ineyo ndukayenda sindoopa munthu aliyense ayi, palibe kuopa, palibe kubwerera mbuyo, chifukwa multi-party ndimene tikuyifuna m'Malawi muno. Malawi sitikufuna one party state. Tinavutikira awa ambiri ndamuonesesa anali ana nthawi imene timabweresa multi-party anali ana kuti sankaziwa kuti chimene chikuchita ndi chani, ndiponso kupanda kuti kunali Tos Alliance bweza awawa kulibe awawa, koma alandira ndalama zambiri andi Tos Alliance yalemeresa anthu ndithu chifukwa cha ma contract ya boma, ndalama za boma zimene zakhala kuti is misused. Anyamata tena cha MCP amene akubweresa zonsezo tikwaziwa bwino kwambiri, amene aja ndi amene Malawi yonse kaya kumpoto, kumwera, kuvuma, apart from certain few districts in the central region and central region, muyang'anisisa Malawi amene wawa ndi zibwezi zawo ndi ana awo ndi azibale awo kuti akufuna kuti Malawi ikhale Malawi for their families only, kapena Malawi okomera aliyense, chifukwa aliyense ndi Malawi. Uyuyu ndo ku Malawi uyuyu. Teno muonesesa kwambiri, koma ndawerenga kuti pali zina zake sindingathe kuwulula zimene tamuona kale. Ndiponso timukhululukire chifukwa chimene upanga sakuziwa. I'm not hiding behind anybody's picture. I'm not hiding behind anybody's name. Time timabweresa multi-party sina nena kuti kulindani uku tikhali behind wakutu ya ayi. Tinabweresa multi-party for timafuna Malawi muno mukhali multi-party democracy.
ngati zina zadakwika under multi-party democracy is because of leadership. The leadership that was managing the processes of multi-party in a multi-party democracy. That was the leadership that we have to look at it twice. Kuti anaendesa bwino kapena sanaendese bwino. That's why munalima change of government and then change of head of states in the process. Ndeno mawanga amamaono ndamenewo. Malawi Electoral Commission chondi endesani chisankho chimene chili free and fair, chimene chitakomere amalawi onse endesa chisankho choyi mufuna kuti wina awine ane ena aluze pamene ena amene akuluza ndamene awina chisankho ayi pasazakhale phokoso, pazakhale chisankho chabwino chovomerezedwa ndi Malawi aliyense. Good morning. Ndizanena zambiri kusogoloko, ndinena zambiri chifukwa zambiri zikubwera. Zikomo kwa anthu amene ambiri mwakhala mutumiza mauthenga ena bwino ena kuti tipange choncho ayi ife tikufuna multi-party democracy ibwerere malo mwake, Malawi muno ndi rule of law. That is all. Good morning.